fe, donde las llamas arden sin ceder. Caminamos con el emperador, su voluntad en nuestras almas, hijas de la iglesia. En el manto de la devoción cargamos con la espada y el peso de la redención. En el nombre del Santo levantamos nuestra cruz, con himnos en los labios donde la piedad se traduce. Nuestras balas son benditas, nuestros corazones son de acero. En la furia de la batalla purificemos el sendero. Somos la venganza divina en la guerra y en la oración. Por el emperador nuestras almas arderán, con la llama de la fe su luz brillará. Somos las hermanas, su voluntad de nación. En la pureza y en la furia hallamos redención. En los campos de batalla, donde la oscuridad se esconde, marchamos como una tormenta, con la ira que responde. Los herejes y los traidores no hallarán perdón. En la sombra de nuestras alas hallarán su destrucción. El incensario oscila, marcando el paso del destino. En el fuego y en la fe trazamos nuestro camino. Las reliquias que portamos son la esperanza encarnada, y en la sangre de los mártires nuestras almas son forjadas, con la fe como armadura y el fuego en el corazón. Por el emperador nuestras almas arderán, con la llama de la fe su luz brillará. Somos las hermanas, su voluntad de nación. En la pureza y en la furia hallamos redención. En la eternidad del combate nuestras voces resonarán, con el estandarte del emperador su gloria cantarán. Hermanas de batalla, en la fe hallamos poder, hasta el último aliento por su luz hemos de vencer. En fe. Desde las profundidades del tiempo olvidado, Miguel has dormido pero al fin ha despertado. Tras en el infinito su mente aclaró, recordando el pasado que él mismo guardó. El eco de siglos rompió su prisión, con ojos de acero vio su despertar. ¿Qué es este caos? ¿Qué es este lugar? El universo cambió pero yo lo preservaré. Los mundos habían cambiado, el caos avanzó, pero en su mente fría todo se conservó. Soy el guardián del tiempo, el dueño de la verdad. En mí descansa la historia, en mí vivirá la eternidad. No hay límite en su ambición, lo debe obtener. Cada sombra del pasado la va a poseer. Romperá juramentos, desafiará la traición. Todo lo que existe será de su colección. Oh, la obsesión lo consume entero. Secretos del cosmos bajo su mando, el universo es suyo y sigue buscando. Cada reliquia un trofeo sagrado, y aún con miles nunca está saciado. Su obsesión no conoce límite ni ley. Cada pieza perdida es un tesoro que ve. No importa el costo ni el dolor que cause, para él preservar es la única fase. Desde antiguas batallas hasta imperios caídos, todo lo importante él lo ha recogido. El tiempo puede borrar lo que otros descuidan, pero él lo guarda porque sabe que lo necesitan. Los demás no entienden, son ciegos al saber. Pronto
tontos que ignoran lo que él puede ver. Hace por favor el cosmos aunque lo desprecien, porque él preserva lo que otros me aprecian. En su mente su misión es clara y eterna, guardar lo valioso antes de que se pierda. No hay límites, su ambición lo debe obtener, cada fragmento perdido lo va a recoger. No será voluntades, quebrará la razón, porque su mente todo es de su posesión. La obsesión lo consume. Secretos del cosmos bajo su mando, el universo es suyo, él sigue buscando. Cada reliquia un trofeo sagrado, y aún con miles nunca estás saciado. Yo soy el único que tiene valor real, lo que otros olvidan para mí es vital. Solo son todos jugando con lo que no pueden ver, mientras yo guardo lo que nunca va a perecer. No importa cuántos caigan ni cuánto perderán, solo yo conservaré lo que al final quedará. Desde las profundidades del tiempo olvidado, dormidos en criptas, su odio no ha menguado. Metálicos y eternos con ojos de esmeralda, los antiguos despiertan, su guerra se respalda. Antes eran reyes con cuerpos mortales, vendieron sus almas por vidas inmortales. En silencio marchan sin piedad en su mirar, recuerdan los cielos de su antiguo hogar. Deidades traicioneras, dioses de metal, prometieron la gloria y trajeron el mal. Ahora son legiones sin vida, sin temor, con la frialdad del vacío marchan sin amor. Deidades traicioneras, dioses de metal, prometieron la gloria y trajeron el mal. Ahora son legiones sin vida, sin temor, con la frialdad del vacío marchan sin amor. Eternos en su marcha en busca de su reino, antiguos conquistadores despiertan del sueño. Sin carne ni piedad, solo frialdad y acero, avanzan sin descanso en su imperio verdadero. Mundos enteros caen bajo su avance lento, no hay refugio ni escape del juicio violento. Su líder inmortal, un rey silente y frío, con un cetro en la mano y un odio sombrío. En la oscuridad del cosmos su imperio se alza, sobre huesos y ruinas su dominio no descansa. Tecnología arcana, incomprensible y letal, en el rostro del universo una marca infernal. Fría determinación, la eternidad a sus pies, ellos avanzan sin arrepentirse después. No conocen la vida, no sienten el calor, su marcha es eterna, guiada por su dolor. Deidades traicioneras, dioses de metal, prometieron la gloria y trajeron el mal. Ahora son legiones sin vida, sin temor, con la frialdad del vacío marchan sin amor. Eternos en su marcha en busca de su reino, antiguos conquistadores despiertan del sueño. Sin carne ni piedad, solo frialdad y acero, avanzan sin descanso en su imperio verdadero. Y cuando el último sol se apague y las estrellas se dan, ellos seguirán avanzando como sombras que no se quiebran. En un cosmos sin tiempo su legado quedará, inmortales despiadados en la oscuridad reinarán.
El aire es venenoso, no hay cielo que mirar. La máscara pesa, no sé si puedo aguantar. Cada paso en este barro es un lamento sin fin. Mis pies siguen adelante, pero ya no sé por qué vivir. Soy un número en filas, un alma que se perdió. En las ruinas de nuestro hogar, la esperanza se perdió. El coronel decidió la purga final. Lanzó el fuego nuclear y todo se volvió irreal. Un mundo envenenado, una tumba sin piedad. Los restos de su gente sepultados en la oscuridad. Pero en medio del infierno juraron resistir. En trincheras de concreto se aprendieron a rendir. No hay lugar para el perdón, ni espacio para la fe. Solo un destino les quedó, el de morir de pie. Marchan sin descanso, sin gloria ni razón. Los coros de la muerte solo buscan el perdón. Solo son herramientas, carne para el cañón. Vidas desechables en un juego sin razón. No hay nombres en sus tumbas, solo cifras que contar. Soldados olvidados sin un alma que llorar. Para el imperio solo sombras sin valor. Sin gloria ni recuerdo, solo muerte y dolor. Son los peones de la guerra sin futuro ni final. Marchan sin descanso en un ciclo abismal. Entre las filas de muertos y el hedor del metal, los coros de la muerte avanzan en un ciclo infernal. Con botas en el barro y las manos ensangrentadas, forjan su camino en guerras desoladas. Bajo lluvias de balas y cielos de plomo gris, no hay miedo en sus corazones, solo el deber que los guía. Cada disparo es un rezo, cada explosión su altar. Ofrecen sus vidas como un precio a pagar. Con lanzallamas en mano y cuchillos al avanzar, luchan sin piedad porque el perdón han de buscar. No se detienen por dolor ni por la muerte de un hermano. Su fe en el emperador es lo único sagrado. En cada carga suicida, en cada misión mortal, suplican al emperador desde el umbral abismal. No hay gloria en su mirada, ni fin en su sufrir. Solo el eco de sus pasos en la sombra sin salir. En la guerra hallan consuelo, en la muerte redención. Siguen adelante sin esperar compasión. Solo son herramientas, carne para el cañón. Vidas desechables en un juego sin razón. No hay nombres en sus tumbas, solo cifras que contar. Soldados olvidados sin un alma que llorar. Para el imperio solo sombras sin valor. Sin gloria ni recuerdo, solo muerte y dolor. Son los peones de la guerra sin futuro ni final. Marchan sin descanso en un ciclo abismal. El aire se vuelve espeso, mis piernas ya no dan. Siento el peso del deber y sé que aquí quedarán. Las balas suenan cerca, la explosión me alcanzará. No espero sobrevivir, sé que aquí terminará. Mis ojos se nublan, el mundo se desvanece. Soy solo un corpse de la muerte que en la sombra perece. No habrá quien me recuerde, ni una lágrima en mi honor. Moriré como viví, sin nombre y sin amor.
Dancon. Expiamos en la guerra lo que no pudimos cambiar. Cada paso es penitencia sin un fin que alcanzar. No buscamos gloria ni descanso en el honor, solo el perdón imposible por un viejo dolor. Somos corps de la muerte en la niebla y el ardor. Pagamos con la vida sin esperar el valor. Sin esperar el valor. Desde Marte se alzaron hijos del metal, sacerdotes del Omnicia con su credo inmortal. En las forjas crearon un imperio industrial. La carne es un error, su fe es digital. Mecánicas, oraciones a la máquina sagrada. Cada servo y pistón es una ofrenda venerada. Susurros de la omnicia en las forjas resuenan. El conocimiento perdido, ellos lo ordenan. Aumentos e implantes, la carne es una ruina. En el aceite y los cables encuentran su doctrina. Adeptus mecánicos, guardianes del saber. Cada chispa y engranaje, su misión es vencer. Custodios de la máquina, arquitectos del destino. En la forja del cosmos su camino es divino. La historia es de traición, de guerra y ascensión, desde la gran disformidad hasta la gran conjunción. Pero su fe no flaquea ni su lógica de hierro rechaza lo orgánico en su templo eterno. Desde la gran cruzada su misión no termina. Recuperan tecnología de una era divina. Entre ruinas y estrellas su búsqueda no cesa. Cada hallazgo es su paso hacia la promesa. El aceite es su sangre, la máquina su madre. Entre mundos y guerras su canción es la misma. El progreso es eterno y la carne es su abismo. Adeptus mecánicos, guardianes del saber. Cada chispa y engranaje, su misión es vencer. Custodios de la máquina, arquitectos del destino. En la forja del cosmos su camino es divino. Bajo cielos infinitos su misión continúa. Entre códigos y secretos no conocen la duda. El Omnicia llama y ellos responden sin temor. La galaxia aún no ha visto su mayor resplandor. Que nuevos misterios aguardan en la oscuridad. ¿Hasta dónde llegará su ansiada eternidad? Guardianes del saber, cada chispa y engranaje, su misión es vencer. La carne se marchita, pero el hierro es eterno. Nuestra voluntad es el sonido del universo moderno. Esta es la eternidad del acero.
Desde las manos de Vulcano surgieron en la llama como ángeles forjados en un yunque de esperanza. Con su aliento divino los moldeó en fuego y acero para ser protectores en un cosmos traicionero. Los creó con un propósito, un deber celestial: salvar a los indefensos en la batalla infernal. Con sus corazones ardientes y su juramento eterno, son los hijos de la forja preparados para el infierno. Escudo de los débiles, protectores sin temor. En la oscuridad del cosmos son faro y resplandor. Sus martillos resonando como truenos en la noche despiertan a la muerte en el campo de derroche. Son llamas en la noche, son escudo y son espada. Su juramento eterno es nunca abandonar nada. Héroes del imperio con corazones de fuego, salamandras en la línea, son la luz en este juego. Defensores del imperio, centinelas de la llama, en el fragor de la batalla su coraje nunca se apaga. Entre gritos y lamentos son la voz de la verdad, los que queman la injusticia con feroz serenidad. Con su llama incandescente despejan la oscuridad, salamandras invencibles con justicia y voluntad. Devastados son los primeros en llegar, con lanzallamas encendidos, el miedo de encallar. Las ciudades en ruinas, su deber es restaurar, protegiendo a los civiles, siempre dispuestos a luchar. Forjan esperanza en el caos, en la guerra y la aflicción, con escudos levantados resisten toda maldición. La ira de los enemigos no los puede doblegar, son la línea en la arena que nadie puede cruzar. Cuando todo parece perdido y el enemigo avanza, ellos son la resistencia, la última esperanza. Con lanzallamas en mano, en medio del fragor, quemando a los tiranos con justicia y con honor. Cada herida, cada lucha es un testamento vivo, que los salamandras siempre están listos para el castigo. Héroes del imperio con corazones de fuego, salamandras en la línea, son la luz en este juego. Defensores del imperio, centinelas de la llama, en el fragor de la batalla su coraje nunca se apaga. Entre gritos y lamentos son la voz de la verdad, los que queman la injusticia con feroz serenidad. Con su llama incandescente despejan la oscuridad, salamandras invencibles con justicia y voluntad. Vulcan nos mostró que deber no solo luchar, es proteger a los indefensos, es saber cuidar. En cada civil que salvamos vivirá su lección. No hay gloria en la guerra si no hay compasión. Aunque Vulcan desapareció, su espíritu nos guía, porque en cada batalla su luz nos ilumina. Somos el fuego que nunca se apaga. Vulcan, en cada vida que salvamos, en cada paso que damos, aunque no lo podamos ver, su fuego es eterno, cumpliremos con el deber. Vulcan vive, Vulcan vive, Vulcan vive.
se alzan en silencio, centinelas dorados de poder y juramento. Protegen al emperador, la última esperanza, en la sombra de Terra, donde el caos no avanza. En su armadura dorada reflejan el amanecer. Cada golpe es un juicio, cada paso su deber. En el palacio imperial su leyenda se forjó, guardando al dios emperador, a quien el tiempo no tocó. Inquebrantables en su fe, en su juramento de acero, custodios del imperio, sin dudas, sin miedo. Son los custodes, guardianes del trono sagrado, forjados en promesas y en juramentos dorados. Protegen al emperador con fe inquebrantable, en la misión eterna, su deber inalterable. Con lanzas en alto frente al abismo y el caos, defienden el imperio desde la cuna al ocaso. Los custodes dorados, fieles en cada paso. En la torre de los héroes sus nombres grabados, leyendas de oro jamás olvidados. Caminan por pasillos de mármol y poder, donde incluso los primarcas sienten el deber. Vigilantes eternos, su deber es sagrado, bajo la luz del trono, por siempre apostados. Sin miedo a la muerte, sin tregua ni perdón, los custodes resplandecen en su misión. Inmortales en su gloria, en su lucha sin fin, protegen al emperador en la sombra y en su confín. Son los custodes, guardianes del trono sagrado, forjados en promesas y en juramentos dorados. Protegen al emperador con fe inquebrantable, en la misión eterna, su deber inalterable. Con lanzas en alto frente al abismo y el caos, defienden el imperio desde la cuna al ocaso. Los custodes dorados, fieles en cada paso. Ningún enemigo ha cruzado su guardia, pues su lealtad es un juramento de batalla. No conocen el cansancio, no conocen la piedad, solo la justicia de la humanidad. Oh, hijos del oro, defensores de su fe, su misión eterna, proteger hasta el amanecer. En el caos y la perdición, surgió el emperador con pura devoción. Un ser inmortal creado para la eternidad, con la fuerza de un dios, pero humana su voluntad. No fue hombre, tampoco un dios, era el protector de la humanidad, su único creador. A los reinos olvidados su luz llevó, y en cada mundo conquistado la esperanza sembró.
De las cenizas del odio surgió una nación unida por la ciencia, la fe y la razón. Caminaba sin miedo a su destino, pues el emperador había trazado su propio camino. Desde tierra levantó su estandarte, unificó a los hombres bajo un solo arte. Liberó al hombre de los dioses venideros. La religión y los mitos no son la verdad. Aquí no existe el imperio, nuestra mayor voluntad. Él rechazó el trono celestial. Los dioses falsos no son su ideal. Solo la humanidad merecía su fe, porque en su nombre no hay poder superior a él. Oh, emperador, emperador, la gloria en ti resplandeció. El poder supremo que todo lo venció. Líder de la humanidad, tu luz jamás morirá. Emperador, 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 a través del tiempo tu legado es salvación. Cargaste con el peso del universo en tu ser, y ahora en tu trono nos proteges del poder. Sus hijos cayeron uno a uno sin piedad, corruptos por el caos, traición en su lealtad. Horus, el favorito al enemigo, se rindió. En sus manos oscuras la guerra inició. La gran cruzada se desmoronó en horror, y el emperador dio su imperio en terror. Se había sellado. Horus, su hijo y su verdugo. Padre contra hijo, la galaxia se detuvo. Cada golpe un rencor, cada paso un adiós. El emperador herido sangraba en silencio. Con un rugido, Horus asestó un golpe mortal. El emperador cayó, pero no murió. Vio la corrupción que a su hijo abrazó. Vio a su propia creación que en la oscuridad cayó. Un último golpe que lo haría ascender. Mató a su hijo con lágrimas en su ser. Y en ese instante su humanidad vio perecer. Se alzó sobre todo, era un mortal que creyó, pero en su sacrificio un dios se volvió. Oh, emperador, la gloria en ti resplandeció. El poder supremo que todo lo venció. Líder de la humanidad, tu luz jamás morirá. Emperador, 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 a través del tiempo tu legado es salvación. Cargaste con el peso del universo en tu ser, y ahora en tu trono nos proteges del poder. Almas rezan, su nombre veneran, pero en su dolor eterno las ignora y espera, atado al trono como un dios encadenado. Su humano es mito por su propio legado, es el dios emperador. Esclavo de la vida que tanto luchó, convertido en aquello que siempre negó. El precio del sacrificio, su alma maldijo. El emperador que nuestro Dios se volvió. Dios emperador, desde el trono dorado tu voz es nuestro honor. Dios emperador, démonos en altares, aunque niegues tu honor. Dios emperador, eres nuestro único Dios. En la catedral de la fe, donde las llamas arden sin ceder,
Reinamos con el emperador, su voluntad en nuestras almas, hijas del eclesiarca. En el manto de la devoción cargamos con la espada y el peso de la redención. En el nombre del santo levantamos nuestra cruz, con himnos en los labios donde la piedad se traduce. Nuestras manos son benditas, nuestros corazones son de acero. En la furia de la batalla purificamos el sendero. Somos la venganza divina en la guerra y en la oración. Por el emperador nuestras almas arderán, con la llama de la fe su luz brillará. Somos las hermanas, su voluntad en la acción. En la pureza y en la furia hallamos redención. En los campos de batalla, donde la oscuridad se esconde, marchamos como una tormenta, con la ira que responde. Los herejes y los traidores no hallarán perdón. En la sombra de nuestras alas hallarán su destrucción. El incensario oscila, marcando el paso del destino. En el fuego y en la fe trazamos nuestro camino. Las reliquias que portamos son la esperanza encarnada. En la sangre de los mártires nuestras alas son forjadas, con la fe como armadura y el fuego en el corazón. Por el emperador nuestras almas arderán, con la llama de la fe su luz brillará. Somos las hermanas, su voluntad en la acción. En la pureza y en la furia hallamos redención. En la eternidad de combate nuestras voces resonarán, con el estandarte del emperador su gloria cantarán. Hermanas de batalla, en la fe damos poder, hasta el último aliento, por solo hemos de vencer. En un mundo sumido en el caos y la perdición, surgió el emperador con pura devoción. Un ser inmortal, creado para la eternidad, con la fuerza de un dios, pero humana era su voluntad. No fue hombre, tampoco un dios, solo el protector de la humanidad, su único creador. Desde tierra levantó su estandarte, unificó a los hombres bajo un solo arte. Liberó al hombre de los dioses venideros, la religión y los mitos no eran la verdad. Un solo imperio, la mayor voluntad. Él rechazó el trono celestial, los dioses falsos no son su ideal. Solo la humanidad merece su fe, en su nombre no hay poder superior que él. Emperador, la gloria en ti resplandeció, el poder supremo que todo lo venció. Líder de la humanidad, tu luz jamás morirá. Emperador, a través del tiempo tu legado es salvación. Cargaste el peso del universo en tu ser, y ahora en tu trono nos proteges del poder. Un ser eterno desde tiempos olvidados, el emperador caminó entre los condenados. Buscaba salvar a la humanidad, pero en sus manos había frialdad. Jamás mostró una lágrima o compasión, porque el destino requería control y visión. Con sus logros creaba, con sus fallos destruía, y en la soledad del poder se perdía. El amor no se mostraba en su mirada, y sus hijos sufrían esa carga pesada. Los primarcas lo miraban con temor y fe, pero él solo veía lo que debía ser. Cuando la guerra llegó, no fue solo traición, fue la fractura de su propia creación. Sus hijos lo vieron caer, no solo en batalla,
sino en la fragilidad que a su mente estalla. Ahora en un trono dorado aguarda el final. Es este el futuro que quiso forjar. El trono dorado no es solo su asiento, es el sol de un imperio que espera su regreso. La gloria en ti resplandeció, el poder supremo que todo lo venció. Líder de la humanidad, tu luz jamás morirá. Emperador, a través del tiempo tu legado es salvación. Cargas el peso del universo en tu ser, y ahora en tu trono nos proteges del poder. Nos hicieron para morir, para luchar sin pensar. En los cops de la muerte no hay lugar para dudar. Cada paso en el barro, cada marcha sin fin. Somos máquinas del imperio, destinados a morir. En la batalla me hirieron, caí entre los muertos, pero no cerré los ojos. No estaba deshecho, la guerra seguía su curso, pero allí quedé, abandonado en el campo, dado por muerto. Pero algo en mi interior comenzó a cambiar. Entre los cadáveres empecé a dudar. ¿Qué sentido tiene seguir luchando así, si al final solo somos cenizas bajo el imperio gris? Sobreviví a la guerra aunque mi deber me llamó, pero ya no era el mismo que antes de que todo pasó. Caminé lejos de la línea, lejos de los cops. Escapé de la muerte, de ese destino atroz. Vagué por las tierras, entre la gente y la vida, sin la armadura que me pesaba, sin la guerra que me hundía. Porque en los corps no hay lugar para el dolor o el miedo, solo para el sacrificio, el deber, el acero. Y caí, como tantos antes que yo. La guerra reclamó lo poco que quedó. Ya no hay más preguntas,